for here, so that the money go dey big wey dem go dey pay am. Na make he marry the woman come. Na be the plan wey take marry the woman come. This man. Everyone, hello, hello, hello. It's your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for? Go and subscribe so that you go dey hear many ogbonge news wey dey come out for here. Thank you and God bless you people for me. My people, una remember that topic wey I talk about, wey I say that man wey dey beat his wife because of money? Una remember when I do the topic, so many men call me, dem say I dey join the woman, this, that. So now I say I no join the woman. Just that I no like man wey be say go dey fight for that single mother money. How much be the money? Na only lazy man na go dey fight because of that money. So na make come hear the real gist say no be only this woman don even born for the man. If Edo woman first born for am before, because e no fit cheat the Edo woman, e come go Nigeria, go marry Igbo woman come. E come tell the woman say you go born nine children for am for here, so that the money go dey big wey dem go dey pay am. Na make he marry the woman come. Na be the plan wey take marry the woman come. This man. So along the line, this woman say e no dey take care of her. Una no even see the woman the way the woman be for the video. E no dey take care of the woman. E no dey do anything for the woman. The woman say e go give am 300 euro every month. If dem pay, e go give the woman 300 euro. Instead that 300, na e go take pay bill, na e go take buy food wey children go eat. Sometimes money no go even reach her. E say no know what to do again. Before she come begin dey fight that day, you give am money, money no dey reach anything. This woman no fit take care of her own self. Nothing. Na this man na dey owe all the money. E no dey give this woman anything. E no dey. You know why I dey do this topic, eh? Una wey dey bring una woman come for Nigeria, na make me dey do this topic again. Because so many men don bring their wife come, dem no want make e wise. Dem no want make e know how much wey dem dey pay. Dem no go want, because if you come wise, na problem dey. Okay, see this one now. After he don do wetin he do that, because na the man come dey video the thing that day. After he don do wetin he do that day, now he come go call for one live video wey somebody do. He come go call him, begin dey talk nonsense thing there. Begin dey put lie for the woman head. Whereas na him o, na him be the bad person. Na somebody come call the woman, tell the woman say, ah, the husband dey put lie for your head o, for one platform. Make you still go call him, make you talk your own side of the story. And the one come take call, the woman come talk, eh. People come shockalize. E no dey take care of this woman. The money wey dem dey pay, e no dey give the woman say, even go reach, e say dey wear pikin wey dem born for Europe. Una know that napkin, na napkin dem dey call am now. Wey be na this woman dey use for a pikin, pampers no dey. This woman no dey wear a pikin pampers. This man no dey wan buy. E go say make e dey use napkin. Na this woman dey use for Europe o, my people. This man, the woman say e get one day, e no come see money take buy pampers. E come dey outside. E come by lie to him neighbor say, abeg, your husband no dey house. E no see money. E forget a key for inside house. Abeg, you fit borrow me 5 euro first. E go give you. If your husband come back, he go give you the money. Then I come take go buy pampers. Quick go buy 5 euro own. First wear pikin. Pikin wey dem born for Europe. This man just dey, na only him one and just dey eat all the money wey dem dey bring. Make una listen o, our men, whether wetin this man do, whether e good. Wetin this man dey do this woman, whether na good thing. How can a man go dey fight for single mother money? Money wey dem dey pay children, e go dey fight put. All because of him own selfishness, my people. So because say you want make this woman come born nine children for you, na him make you come bring the woman come for Nigeria, make you come born nine children for you, so that make you dey keep the money, make you dey eat am. The woman say e no dey give am money make e take do hair. Nothing wey this man dey give this woman. He just dey keep all the money for him own self, my people. Make una see reason am now. Wetin this man dey do na good thing? Wetin this man dey do this woman na good thing? Eh? I no just understand some men o. So na wetin make am? The woman say that day wey dem come dey fight, He give am 300 euro. Before month end, money don finish. This man go pay light bill. He go use the money to pay the rest things wey dem dey pay. Then before you come cook, buy pampers for pikin, buy this, money don finish. Me ask the man for money, the man say no dey give am. You no dey give am. So you just dey carry all the money. So who see that video that day, na go say the woman na be bad person. No know say na the man na be the highest wey me I never see. I fit talk am for the other my video say this money na woman supposed to dey hold am fine. The woman go use am take care of the children. I make dem dey give am the money. Okay, now the woman say after that day, after that live video wey dem for call him, say the man come pack him things, comot for house. He carry phone. The woman no even get phone today. Today they call now. Carry everything, comot for house because police come come. Police come tell the woman make the woman comot. The woman come, make the man comot. The man come comot. Ever since then, the woman still no know where, he no know where he dey. And na e account na dem dey put money. So wetin this woman need to do now? No be need to go report so that make dem give am the money, so that make dem dey pay money for am, because they need to take care of the children. I first talk and say this money, if understand the dey house, even though na the woman dey hold the money, if understand the dey house, there is no how she no go do shopping for house. There is no how she no go buy things for house. Me, I no understand though. I don't know why this money dey always dey wan cause problem for house. Only greedy man na go do wetin this man dey do. You just carry your money, begin dey give the woman small thing. Like, seriously, I no just understand some men o. Okay, see one topic when I listen when Lady T do, when the man dey work, his wife no dey see, I know that is his wife, his own wife, with children, all of them, they dey sleep sitting room. The man rent all the restroom out. When I listen that way she do the live video, I shocked her eyes. He rent all the rooms out. Oh, he can't leave a sitting room. If they want jogodo, jogodo for where the children dey. That kind thing good. That one no be greediness. The man dey work oh, he dey work 8 hours work. You no fit take care of your family. The woman say Caritas na him dey go dey carry food. All because this man, you no wan contribute. You no wan give am anything. Like, seriously. He dey give this woman 150 every month. Na him dey give the woman. The woman say before month go end, 150. How much be 150? You go reach person take it. Even for 1 week, you go reach. As wey dem dey really buy things for house. 150 go reach for 1 week. Talk less of 1 month. Some men are greedy, really. Some men are really greedy. Like, seriously. The woman say no, he no fit again. I take cry out that day, make dem help am. Some men, oh, dey their body, oh. I say that thing that time for Padova. Yeah, people dey stay Padova for Italy. Many of them. I say some who get house go dey sleep kitchen. Who get house go dey sleep kitchen. Who get house, oh, go dey sleep kitchen. All because you no wan pay house rent. I say I get that time now when I go go there, say I wan go visit friend, I go see the way they take dey live. I go say, like, seriously? You mean I say who get house na dey sleep kitchen? I say husband and children, all of them, we all dey sleep one room. They go come give the restroom out all because make they no pay house rent. For me, I dey look and say, person dey Europe dey live like slave. Okay, that man now, I say because he dey build house for Nigeria, na him make he no wan give the woman money. The woman leg wan cut for Caritas, wey take dey go everywhere they go. Wan go carry food for Caritas, my people. Make una dey reason something o. Make una dey reason wetin our men, some of our men dey do o. Whether na good thing. See this one now, you carry a wife come for Nigeria, no wan make you wise. Una dey see how many home take dey break, wey be say if the thing come come out, people go dey say the woman na bad woman. The woman na bad woman. Your husband bring am come for Nigeria because of single mother money. He don run. He don do this. But una no know wetin happen. Una no know wetin happen. Wetin make the woman comot? Wetin make the woman say no dey marry again? How those things dem dey cause am? If you bring your wife, collect am, know how much wey dem dey pay. How much be this money so? As we understand the day, don dey use force for woman. If you pet woman, you dey treat the woman well, why the woman no go contribute for house? Why the woman no go bring her own money too? Say, my husband, see how much wey dey with me o. Some men dey receive money on the 15. You wan tell me say woman go just wicked reach wey be say e no go do shopping for house before that on the 15 reach? E must do. Na when on the 15 reach, the man go see say as take o, when I still support you, no be say you just leave everything for the woman because say dem dey pay am. Like, seriously, if government no dey, you no go take care of your children, you no go take care of your family. If government no dey, wey be so una go dey wait for government, make government come dey do everything for una. I no understand o, my people. Eh? I say make I come talk o. Say make I clear that issue. That man na very bad man. I don see where man go say wan bring him wife come for Nigeria. Make e come born nine children for am. Nine. All because of money wey dem dey pay. Only here win and then e no go work. Because e go just depend on social for the rest of your life. Thank you, everybody, my people. Abeg, una wey dey Italy, wey dey stay Padova, una dey live well. Abeg, na only this life, eh? Na only this life. If you die, dem no dey carry money follow you o. Dem no dey carry anything follow you o. As you take come with empty hand, so you take go back empty hand. So why you no enjoy yourself now when you dey alive? When you don old, now you come enjoy yourself. The house wey dem dey build for you for Africa, you wan from Europe go sleep there? Or pikin wey you born for Europe now go dey fight for house wey you build for Nigeria? Me, I no understand o, my people. I no understand o. My people, na so I talk this matter reach today. Thank you, everybody. Take care till I come your way next time again. I remain your one and only Lady J. And anything you think about this video, you can leave your comments for the comment section down below. Thank you, and always thumbs up for my video. Thank you, everybody. Take care. And on the 30th, I will be doing a live video, 2 p.m. Thank you. Bye. You people should come and watch that day. Oh. Una go see me live and direct. Thank you, everybody. Take care. And don't forget our hookup is still there. I'm still doing my hookup. Oh, our hookup still dey gidigba. So if you need a responsible man and a responsible woman, you can contact me. I will hook you up with a nice man and a nice woman. Thank you. Bye.